Kethezie pie Jihova tsücie, puoe vi tsü la, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di Kepenuopfü rüsuokeler pete kelushüyawe. Tsiedo uko keze di Niepuu rüsuo kevo geinu pete bu theja kesa ngukelie chü thienyü. Kerüsuo kehou hau nu, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashü keba, bazha kese Eli Khriezenuo Suokhrie, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikha. Keze di tsali khu 144 chüpie Niepuu tshelietuo, puotei se tsali krüta nie tsüshüya. Kethodie kephrü, Dr. Juni Kire Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo, Eli Kiyasetuonuo Solo Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo, mu uko pete la theja chashüketuo, Eno Keyielie Rutsa deacon. Uko bu kesieso di zhapu tei selietuo. Today, scripture reading is taken from Psalm 33. Psalm 33, verses 13 to 22. Psalm 33, 13 to till the end. The Lord looks down from heaven and sees the whole human race. From his throne he observes all who live on the earth. He made their hearts, so he understands everything they do. The best equipped army cannot save a king, nor is great strength enough to save a warrior. Don't count on your war horse to give you victory. For all its strength, it cannot save you. But the Lord watches over those who fear him, those who rely on his unfailing love. He rescues them from death and keeps them alive in times of famine. We put our hope in the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice, for we trust in his holy name. Let your unfailing love surround us, Lord, for our hope is in you alone. May the Lord bless us through the reading of his holy words. Tsiedo ketho die phrüshüketuo liro, Romiako chapter 13, verses 8 nunu 14 ketso. Huo tsügei thupie kebau liro, huoniehuo khrieliecie, huoniehuo khriekecüca sie mia puo puorei pfühie. Kekreilamonyü mia khriekezhau thezho-u chü tseilieya. Derei khakeshü nu pukecü, no pie chü lho, no mia dukhri lho, no rügu lho, no mha mehou lho, si. Mu diekhakeshü kekreiko rei die hau nunu par zo. N siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhielie isi. Kekhrie puo siezanuomia gei mha kesuo puorei chüya mo, süla kekhrie thezho-u chü tseishüya. Sizomonyü nieko puotei kedipuo si si ba, süu sü nie ze kezhü nunu co kelie tei tuote. Thiedzü we pelechie sie kelie ki rei tsie we kelakelieu u penuokuo keta la. Teizizhau tseita zhie teisotie penuo bate, süla uko keziu mhathoko khawa di, kezieu rünieko chüpfülie khe. Teiso gei tuoi uko lhou menuolie khe, mu kemeze, mha kesuo morei mesa kemo, kegeikecü, mu mia ngu u rokecüko chü molie khe. Sikecüu monyü u Niepuu Jisu Khrista chüjielie mu chü phurüyako chütuo mhapuorei le hie. Niepuu bu japie puo die tsügei chükelieu chüliecie. Uke keze nu ke Niepuu mhodzü nu chü di, puo kidi cha puo mezhie melotuo. Hei, kekhrie Niepuu Jihova, n dieko la n pezie we. Nuonuoko n pfhü n phi nu kevor, no n die nunu hieko rüchü sede vüte, n die tsüko la n pezie. No rei hieko bu n tshe n rüsuokelieko la n pezie we. A Niepuu, no n thuo thakie chüpie hieko pekieshü. Hieko n khrie si mo, n pfhü si mo. Derei no teigei nu n nuo ketsepie, dzüketa kijü hau nu, krüketa kijü hau nu shüshü. Puo bu thakie kevi chüpie hieko pekieshü. Hieko bu nu rei n kekhrieu se di huoniehuo gei shülieketuo, no thapie hieko pekie pevi sekeshüko la n pezie Niepuu. Kekhrie Niepuu, dzüketa nunu tekuo mhie di yo hieko thetse raketuo nu, puo kephe dzü di hieko yoketuo nu, n nuou Niepuu Jisu hieko ki vor di, hieko bu nu rei puo ki vorlie nu, Nie kemezhie kezhako a ki vorliecie, a kerüli pie nie tsütuo. Nieko a vocie pele mu a kinu mhasilie, kekreilamonyü a zhovi mu a nou kemiako mokecü la di no hieko ki pu. Sütuo di Niepuu, n nuonuo haco hate puo, n kekie pfhe si di, tsiedo rei u phicha pie n kicie pra, mu ler di mhodzü nu kedze pie baliete we. A Niepuu, no hieko donu tha zokecü la n pezie, hieko bu ketho mu ruopfü nu kepele se di n rüsuocie. Sidi no tsiedo hieko donu tha di, n die geinu hieko rüchü lashü, hieko Niepuu lashü, hieko chatha lashü di, hieko mhodzü nu kevor pete bu theja pfü di la phrekelie chücie. Kerüsuo hanu mhatho pie u pelekeshü huo chüliete tsüko la n pezie, cie rüchü sa voketuo pete nu mhatho puo puo kecü gei, kerheiro puo puo kecü gei, n theja bu baliecie. Mu hieko bu mha kehoupuo chü rei, Niepuu Jisu za nunu chücie. Niepuu, no hieko donu ba mu hieko n peleya we ikecü zhapu ketshe kerüsuo bu n gei vokelieu chücie. Bahurei tsiedo n kituopfü vi phre tuonuo n die se vor tuoya we. Niepuu, no puo rüchüketuoko la n pezie, no tsiedo ruopfü cava, kerhei dzü mu kerhei niekhrüda pie n kuonuoko va chüshütuo di, n kituopfü bu puo kese vorkeba pete gei n theja bu balie, n ruopfüu bu puo selie. Puo bu no puo pelekeshü mhie tuo di, ketho mu ruopfü nunu thepfu se di n zhapu chüshü di, n kehou bu n kinu mha puo sikelie chücie, theja ngu phrekelie chücie. Mia kro puo, puoca puo la kekreikecü, u lho u mezhie la nu vor hieko ze kepekrolie mote, puotei hanu süko nu, mhanya nunu, rünyü mu meho di kepekro batuo, ja pie süko rei pete tsüshücie. Hei, themia huo, puotei hauha mengu se zo, derei u chü u mo, u bu vorlieketuo chüshü mote, süla Niepuu Jihova, no u ba u chü ra rei u ze ba di ja pie u tsüshücie. Hieko bu puotei hanu kepele nu n rüsuo di theja ngu phrewacie. Themia huo, n pfhülie si mo, n la u nou meca mokecü themia donu tuo phi mu sikecüko rei, Niepuu Jihova, uko bu nu, he n kehou kecha kelashü di, mhale chie sedelie, mhale phra sedelie, mu lhe nu ziviko, morei thiethie kelhou nu se dzükezhüko pete geinu, Kepenuopfü puo u se tuo zo le ha, mu puo sanyü puo madu si morosuote le ha idi mhale phrelie hucie, no kikha khrü pie süko rei pfhe ba zo, n zha pie süko rei kie tha zo. Uko bu menuotho rei kemo nu, pezie la n phi nu vorlieketuo theja khapie süko rei pete tsüshücie. Hie tsüphrimia kro puo, kijü merei, u mhatho mhachü, u lietho liechü la, luki haki tuo, Niepuu Jihova, no ja pie süko rei pete tsücie, puotei hanu hieko bu, kepele nu huoniehuo ze kepekro di, ruopfü nu kepekro di theja ngu phrekelie chücie. Kehouchieu, therie nu thela ketso, kecü kerie kenuo pete pie n peleshü, n bu meza kemesa pie n zayie chülie nu di, hieko kenou rhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu se di a Puo Jihova n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. Kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo phrüketuo Malaki thuthe 3 khuso 8 nunu 18. Malaki 3:8 nunu 18, Ketholeshü Keweu nu puo lha 1157. Malaki thuthe 3 khuso 8 nunu 18, puo tsügei tsayie nie, Kepenuopfü vie sehie, kemiathomia zhakhra. Mia puonie Kepenuopfü vie se setalie vi me? Sisierei nieko a vie selie bate. Derei nie sie, hie kikecü puo nu n vie seya ga, siya. 10 za khakeshü nu mu mha khakeshü nu. 10 za puo pete se mha kenguyakezha kiu nu vorlie, sidi a kiu nu ketsütsa bu balieketuo la, mu sükemhie di a dodzücie, krodiko Jihovae siya. Sidi nieko a teigei khirkiko khrüshü, mu theja rupie nie kechükeli chüshütuo mo lho shi mehocie. Sitse seyie pete rei nieko se theja kepfümia tuo, kekreilamonyü nie kenei kijü puo chülietuo, krodiko Jihovae siya. Niekoe sie, Ukepenuopfü lie chükecü thedo zo. Puo diekhakeshüko ze bakecü, morei u nou suoshie di krodiko Jihova mhodzü nu kevo kedipuo kemevi ba ga? Sitse Ukepenuopfü rhutuoyakezhakoe huoniehuo rüchü, sitse Jihova leshü mu rünyüshü, sidi Jihova rhutuoyakezhako mu puo za letuoyakezhako la puo kerükra leshüda puo thulie. Sitse nieko kemiathomia, tsiu kerüzhümia si kekreilietuo, Kepenuopfü lie chüyakezhako mu chüyakemoko. Niepuu dieko la Niepuu pezie we. Mha kengu kecü tei balietuo, tsiedo thepfuko chalie chüshüta. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chülietuo. Ba lalie vi. Kepesikecü tei, Enoli Keneihekhonuo Belho, kehou nu kethupfü bu selietuo, puo sekewa sie mia kra pfhe, Dzüziezu Fellowshipko bu puotei selietuo, kesieso di share puotei selie vi. U rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko kelhou lashüyawe. Karbi nu missionary chükeba Ningutso Kinumia Kingsley Born mu puo nuonie vor ba, u kehou za nu kenei se di uko pesishüyawe. Eno Kezhaketuo, Associate Pastor, tsiedo Baptist High Class 12 Retreat bakecüu nu zapu chüte, kecha nu puo va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Keneivio Liezietsu, mesa zha 31 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Khedi die ne se parliete, kehoupuorei nieya pieliekevi se pesishüya. Thie zanuo krotho, Pikhel, uko kehouki chükelie kekhrü mhatho, Reverend Doctor Rukuvilie, Pastor bu theja chashütuo zhie. U tsüphrü kehoupuorei chüliekevimia vo uko ze kepekroshücie di kieshüya. Puotei liro, thie thehesie ba 4. Themezhie Fellowship teicie 25 phichükelie kehou, cierie August zha 9, thehesie ba 4 ki kehoutuo zhie, puotei hau nu u tsüphrüko bu sürho ba di vo kepekroshünu di fellowship kitsa nu kieshüwe. U kehou executive mu pastorko kehouketuou se executive tsüphrüko mu pastorko petso lashüzhie. Teisozha cierie August zha 5, puotei khise ba 10, thechü kehouki board room. ABCC-e cierie August zha 1 nunu 7 pie mission zadu do chüshü. Hau pemvü di tsiedo ABCC missionaryko dze brochure puo mu envelope sa keyieshü ba. Peteko rei pielie di se vo missionarymiako la kecha chü ba siro nie chüliekeviu se kekhruohishücie di chashüya. ABCC mission zadu do medzi di vorketuo zha Saturday kecha kehou zhü mission mhatho la chatuo, kecha kehou tei theva 8 ba 5. Vorketuo Niepuu zadu Reverend Doctor Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di la vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Kepukeshü kemhie di tsiedo, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo mu tsie puotei pie puo tsüshüya. Kehoupuorei a siemedzi kenyümia, puothuo puo meliewa mu teisonhie puothuo puo krus pie di a siemedzilie. Die hau Jisu Khrista pie puo siedzi chüketuomia ki pukeshü die puo puo. Die hau u bu chülie vi ro no chücie, morei no chülie kevi ki no die hau chücie idi pie u ketsü die puo mo. Derei Jisu Khrista die hau pie puo siedziko ki pukeshü, puoe u bu chütuo, die hau chü di lhoutuo ikecü command puo khapie puo siedziko tsükeshü die puo. Thie u kelhou mehokeshü ki, die hau uko la rümiamia ta zhükecü uko pete rei si. N thuo n meliewalie mu teisonhie n krus pielie di a siemedziliecie ikeshü die hau uko la chülie rümiamia kezhü uko pete si mu metha phre. Kekreilamonyü thie themia kelhou mehoshü liro, uko thie u thuo u dze vi lekecüu rübeite, thie u thuo u kepra le, u thuo u chü kerükrie morei u chü pevilie liro, mha keviu pie u vie chülie liro ikecü nu le süu se di lhoukecü pekra. A ikecü hau bu kemeyie, a ikecü hau u kelhou nu meyie miamia parta zhükecü ngu. Laki puo gari cha nu gari se tuo liro, huomia gari se chadu khamha pfü vorkezhü ngushü di, die puo pu meyakezhü, cha pete puo vie kecü mhie di puo gari se tuote idi puya. Mu thie u kelhou, themia kelhou mehokeshü ki, mha hau ze kekrei ba mokecü, kelhou hau n vie zokecü mhie, kelhou hau pete n thuo n vie kemhie di, kelhou hau se di n medo chüpfü, kelhou hau a pralieta liro, a kemevi ngulieta liro idi u thuo u kelhou niepu chü di lhou phre batakecü themia kelhou mehoshü liro, sikecü kelhou puo nu ba. U kasükam pfhükecü nu rei thie a ngulie liro, morei a nuou, a nuopfü puo kasükam-u ngulie liro, thedo kehoupuo chü zo shierei puo ngulie liro, puo ngu zhükecü la ngukelieu le mo di, mha kehoupuorei puo mhatho ngulie liro, morei a chülie liro ikecü le pekra. Thie thelhi theko nu mehoshü liro, uko thie a lhiu talie liro idi thedo kehoupuorei chü di mha ze, mha zekecü nu kekrü ba zo shierei süu le mo zo. Prapro pralie zo thenyü sie di uko thie mha zekecü nu rei a zazhü, u thuo u zazhüu le di mha zekeba shikecü rei ngu. Thie themia keze keperokecü relationship nu le meho lalie liro, thie a themia hau ze kepekrokecü, morei thenu hapfü ze kepekrokecü nu a kemevi kikecü puo ba ga. Morei thie keze kepekrokecü relationship pie bakecü hanu, puo a rhuya mo mo ga, puo a nei chüpie a tsüshüya mo mo ga ikecü le pekra. Sidi thie thenu kesuo puo sü thie kiya kekra, a kemengu ngu tsilie mo, puo a rhu tsishü mote idi thie kiya kekra, kekho keva batakecü uko ngu ba. Thie kijüu mehoshü liro, thie keze kesuo terhü chükeba, u kemevi u kepra lekecü, thie kerheiro pevo keba hako rei le mo zo di, a ikecü, a ngulieta liro idi thie kijüu terhü keze suo bakecü uko ngu phre ba. Thie uko environment mehoshü liro, thie uthuo u keprau le di, thie Kepenuopfü kijü kevi puo chüpie uko tsükeshü hau rei rüguolie mo, sidi thie uthuo u mhatho la nu mha kekra kemezhie zhükecü themia kelhou ha mehokeshü uko ngu. Kehouki nu, kepele kelhou nu la lerkecü ki, thie a khashükecü nu morei a mha khakeshü nu a kevitho-u chülieya mo mo ga? A kehouki nu vorkecü nu a kesürheitho-u chüya, morei a kechakecü nu a kevithomia chüya idi we u nou nu kekuo tuotakecü, kemiakuo tuotakecü, kehou mhathoko nu a zha kevithomia chüya idi we u nou kemiakuo tuotakecü. Pete rei uwe ketho we kehou mhathoko nu u rhie chü u kevithomia chü morosuo ketho zo we. Derei thie kepele kelhou nu rei, mia bu a mhatho chü bakecü, a ngushü di mia bu a tsheketuo le, a khakeshü nu a kevithomia kecü, uthuo u se pekho tuotakecü kehou nu rei, u kepele kelhou nu rei sikecü puo nu bata mo kisi. Thie Ketholeshü nu uko Farisiu mu khezanuo kekhruo unie kecha chükecü tei nu, Farisiu-e khezanuo kekhruo ngu di, a Niepuu n pezie we a bu puo kelhou kemhie mokecü la idi kecha chüketha. Kepelemiako uko thie hikecü kelhou puo nu lhou bata mo kisi. Ketho die phrüliekecü ki, Ketholeshü die hau, kikecüu a la vituo shi, kikecüu a lielie vituo shi ikecüu phrü mu sü phrükecü u nei, sü rünyükecü rei u nei ikecü kelhou puo nu lhou bata mo kisi. Uko thie Ketholeshü phrü di, Niepuu die ze chütuo we ikecüu mo di, Ketholeshü phrü di, a nou rülietuo, Ketholeshü hau phrü di, a kemevi ngulietuo ikecü le di phrü pekra rei bata mo kisi. Uthuo u za zhülekecü selfishness hau we themia therie nu, sietse nu themia krüketa hau nunu krüketa ngu. Eden zieu nu Adam mu Eve unie thuo unie kelhou selie thenyü shi. Unie thuo unie mharhü, Kepenuopfü mharhü ki vikuoketa le. Unie thuo unie pie Kepenuopfü ki kenie pukuoketa la nu kephouma bu kijü hanu vor. Mu süla noule hau a kevitho, a kemeyietho ikecü noule hau uko pete gei tuoketa. Ketholeshü Keweu nu, Kediko Kerieu thuthe 21 nu mehoshü liro uko thedze puo ngulietuo. Mu hanu kediu Ahab we Nabot lieu mengutakecü, Nabot lieu ngushü di puo sü mehouta. Derei Nabot we lie hau we puo krü kayie viekecü la nu pie puo tsülie lhokecü se di puo ki pu. Süteiki kediu Ahab we die sü sishü di puo puo nou suota. Die sü sishü di puo kehoukeruo chüketa puo nou. Die sü sishü di puo mhatsü mhakrie lie lhota, zhü zelie lhotakecü kelhou lhou. Mu süla puo kimia Jezebel we puo kepelemiapfü puo mo, puoe puo niepfu kemezhie hi keba ngushü di, puoe puo niepfu bu kemezhie ba lhokecü puoe kepelemia kemo thedo se di lieu kra la pie kediu Ahab tsükeshü uko Ketholeshü phrü vo liro ngulietuo. Puoe vo di Nabot dukhriwa, sidi lieu Ahab bu lieu pie puo vie chü lakelie ngu. Dosuo, kerheiro pevokecü ketso se di puo thuo puo mengu, puo niepfu mengu chütsipie puo niepfu tsükeshü ngulie. Uko thie Jezebel thenu hapfü, Kepenuopfü pelekemo miapfü puo, puo kelhou hakemhie di mhakra pie puo niepfu tsükeshü. Thie Kepenuopfü kepelemia zo shierei, u nou le, u nou suo ha thede se le di, thie mhakra pie u thuo u mengu chütsilieketuo le tuotaya mo kisi. Siro Nabot lieu mehou keba nu, kediu Ahab we Puo mengu ngulie motakecü la, puo nou suo, puo nou kehoukeruo chükecü kelhou lhou. Siro Nabot we puo die ze mo, puo rhu mokeshü la geinu, puoe puo nou kehoukeruo chü di lhoutakecü. Uko thie, uthuo u se pekho selie di, thie themia u die ze mo shü mu, morei mia u rhushü mo, morei we u mengu chütsipie u tsüshü moketa ki, we u nou kehoukeruo chü di, we zhü zeliekelho, mhacü mhakrielie mokecü, rülilie kemo kelhou puo lhoutuotakecü ze kese baya mo kisi. Thie Khrista rei themia nou le hau, themia kephouma hau, kedi thede puo suo mu kedi thede puo themia kelhou rüguo se ba shikecü, puo sü sikecü la thie uko bu no n thuo n meliewaliecie ikecü hau se di uko kie, uko ki pu. Luk 9:22 nu, mu uko dieliekevi leshüko nu, Mathi nu rei, Mark nu rei ngulietuo. Jisue u bu u meliewaliecie, n kelhou meliewaliecie ikecü hau, n meliewaliecie ikecü die hau vo di Pitor Jisu meliekewa teiki die sü kemhiekecü pu. Mathi 26:69 nunu 75 ki phrü vo liro, Pitor-e mia Jisu tekelie sie, puorei Jisu zeketuo mia puo di, mia puo ki pukeshü ki, Pitor-e sie di, a puo si mo, a themia hau si mo zo, a puo ze keperokecü puorei tuo mo zo kecü pu. Mu süla Jisue u bu thie, no n thuo n meliewaliecie idi pukeshü hau, no n thuo n kephouma miau si mo kecü puwaliecie. No n kephouma miau ze keperokecü puorei tuo mo kecü puliecie ikecü die hau se di uko chatha. U bu uthuo u meliewakecü haue, u bu uthuo no n thuo n chü peviliecie. No n thuo self improvement, morei no n thuo n chü peviliecie. No n thuo n zo n rüli kropuo khawacie. No n thuo n tsa n krie kropuo khawacie. No n thuo n kevokevü kropuo khawacie. Sidi n thuo n chü peviliecie ikecü die nunu pu mo. Derei süki sü sekecü die nunu, no n thuo n chü pevikecü hau nu le rübei le mo di, süki sü sekecü die se di, no n thuo n kephouma miau meliewa, no n kephouma n gei ketuo hau ze keperokecü cha puorei nu tuo mokecü puwaliecie kecü se di u ki pu. Thie uko uthuo u meliewacie isü liro, we thie uthuo mha kekra khawa di kemezhie di lhoucie ikecü rei letaya mo kisi. Derei thie u meliekecü haue süki sü sekecü ketholeshü u ki pushü. No n thuo n meliekecü hanu, no n thuo n chü pevilietuo di n thuo n meliekecü, kitsatie le pekraya liro, themia ha sü mhakipuorei chülie kenjü zo. Derei u bu thie u meliewa di tuo sünukecü, Khristae chütsipie u tsüshütakecü kelhou hau nu, u bu Khrista siedzi chü di, puo siemedzi di, puo dorielie di lhoucie kecü u ki pu. Filipiko 2:8 nu, puo thuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei die ze chü zo tha, krus ze se rei chü zo idi. U bu tuo sie di Khristae puo thuo puo melie tsishüwa di, puo Kepenuopfü die ze chü tsishüwa, krus geinu puo mhatho-u chü tsishüwaketa la nu, thie themia bu rei u kephoumamia hau meliewa di, u kephoumamia hau pesiewa, u kephoumamia hau ze kepero mo di lhouliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Süla thie n thuo n meliewacie ikecü, no n thuo n khapie Kepenuopfü dzie nu sü tsishüwacie. N menguko n petepie Niepuu pelewacie. N mezhüko petepie Niepuu pelewacie. Thie n kelhou themia nu le morei themia cha nunu lhoukecüu monyü Kepenuopfü medo nunu lhoucie. God's will becoming a standard. Themia medo mota di Kepenuopfü medo par di uko kelhou chathau chükelie sü u bu u meliekewae sü pu ba. Süla Efesako 4-u nu uko Khristamia kikru dze idi, uko Khristamia kelhou kimhie di lhou morosuo shikecü uko sü phrüya. Efesako 4-u phrükecü ki, mia nupfunuo, mia kimianuo, mia nuonuo, morei mia diemia kikemhie di lhou morosuo shi idi uko chathashü. Sünu pukecü, nie khapie Niepuu ketsütuoi idi. Kekreilamonyü u kelhou we, uthuo u kevi kekuo nunu kepele kelhou hau lhou mote. Derei Kepenuopfü medou nunu lhoukeshü ki, mia kimianuo, nie khapie Niepuu ketsütuoi, Khrista khrükhro keba tuoi idi u bu u nupfunuo khru lienukecü se u ki pu, Khrista kehou khriekezha tuoi, nie nuopfünuo khrieliecie ikecü pu, Niepuu nunu isi. Niepuu nunu, mia nuonuoko bu, Niepuu nunu, mia krünuoko die zelienukecü pu. Themia kevi kekuo se di, mia u krünuoko die zenukecü pu mo. Derei Niepuu nunu, Niepuu nieko zeketuo, Niepuu medou se di, idi pu. Siro mia diemia chükecümia bu, Khrista die zeyakezha tuoi, idi, nie Niepumia die zelie, nie Niepumia rhuliecie ikecü. Mha pete Khrista geinu, Khrista medou geinu, u kelhou lhoushünukecü. Uthuo u la mo, uthuo u la monyü Khrista la lhouketa, Khrista dorielie di lhou parketa. Paul we die hau, Galatiako 2:20 nu, Khrista ze a guwate, mu a rheiketuo, rheituoketa a monyü a nu keba Khristau zokecü. Paul we puo kelhou nu zhapu süu chü kemeyie sekeshü uko ngulie. N thuo n meliekewae, n thuo n khatsipie Khrista dzie nu, Kepenuopfü dzie nu shüwakecü, Kepenuopfü medo nu shüwakecüu. N thuo n meliekewae, no n peteu se di Kepenuopfü rüsuoketa. N thuo n meliekecü haue derei puo rüsuo haue, Ketholeshü Keweu nu rei, Ketholeshü Kesau nu rei uko phrüshü liro, Kepenuopfü mhakipuorei chazou rüsuo menguya mokecü Ketholeshü u ki pu, derei puoe thenu menguyakecü puo pu. Süla no n khatsipie, n meliekeshü haue, n melou khatsipie puo rüsuokecü, n melou khatsipie puo vie chüwakecü. We chazou kengu pu ba mo, u thuo u zhorüli nu u kekhakelie sü pu ba mo, morei vor di u rüsuo pete chüpie puo tsükeshü sü mengu ba mo, derei puoe thenumiau no kimhie tuo sikecü, no n thenumia hau, miau se di Kepenuopfü tsütsishüwate mo mo ga kecü sü mengu. We laki puo Khrista khrieya, a Khrista khrieya le idi puya. Derei we u kelhou nu, we chü mhie bakecü, u kelhou nu we theza kevi puo kra se kebau, u kelhou nu u mharhü kevi chüpie kebau, u mharhü kevi menguketuo, u kelhou nu we u kelhou hau Khrista ki rei khriekuo tuotaya mo kisi. We Khrista khrieya di puya, derei we u kelhou süu nu mha süko khriekuo tuotakecü tei rei ze keseya. Derei Kepenuopfü bu meliewa nukecü hau we puo kethodie nu pukeshü, u melou pete se, n kerheiro pete se, n nou pete se, n kekuo pete se di puo khrieliecie, puo khrie di, puo rhu di lhoucie kecü kelhou süu u ki menguya we. No n thuo n meliewacie ikecü die hau, no mia se kerie chüshücie ikecü, no mia se di kerie chüshücie. Puo thuo Khrista, puo thuo puo dzevi le mo zo di kephoumamia la puo zocü krus geinu u kephouma la siashü. Filipiko 2:3 mu 5 ki, nie thuo nie zazhü kele mu kuo methuokecüu nunu mhapuorei chü hie, derei nie chü kerünuolie di kekreimia se nie ki vikuo zoliecie. Siro nie kehoupuorei nie thuo nie keneiu rübeileta hie, di kekreimia rüli rei rükralie, Khrista Jisu nu lepie nieko nu süse tuolie ikecü. U thuo u zazhü leta mo di mia zazhü lekecü hau we, thie Khrista thapie u tsüshüwatakecü, puo puo thuo puo zazhü puorei le mo zo di, cur di kephouma, we kephouma nu bakecü nu, u la siakeshü, we vi tuokecü la mo, derei puo kephouma nu tuokecümia la siakeshü, puo thuo puo zazhü le motuo zo di lhoukeshü hau, u bu u meliekewa kelhou hau lhoushünukecü, mia la le di lhoushüciekecü, mia se u ki vikuo di le di lhoushüciekecü u ki chaya. U thuo u meliewakecü hau, n krus chüpieliecie ikecü u ki pu, n krus pie di a siemedziliecie idi pu. Thie puo die, Jisu Khrista die hau puketha, n krus chüpieliecie idi die hau puketha, puo khie ki thakecüko la we mha kesa puo pu tha mo. Kekreilamonyü süteiki Rommia mia dukhrikecü, mia bekhrikecü, krus geinu mia gukecü, uko puotei kekra nguwaketa themia kro puo. Mu krus se chüketuomia bue, u thuo u krus pfü zo vo di, u krus sü geinu u guwayakecü, uko sü ngu phrekezha themia kro puo ki die hau pushü. N krus chüpieliecie mu hateiki u krus chüpielieta liro, ue sü sia chütuo di, siatatuo di, death penalty puo pie u tsüshüwaketa, u krus sü pie vo zhükecü zasi. U krus hau pie vokecü kemezhieketuo zasi. U krus hau pie vokecü ki mia u pese, mia u tha u meleketuo zasi. Mia u khawaketuo, u sanyü moketaketuo zasi. Derei mha pete mho krus hau pieketuo, ue Rommia chüpahiko khro tuotakecü. Rommia chüpahikoe kekuo pete uko mho, uko kelhou mho, kekuo pete batakecü, uko kekhatsipfü total control batakecü zasi thakie puo mia bu nguketuo la, u gutuo di vokezhüko bu u krus pie voya si. Thie uko bu u krus chüpfülie nukecü hau, kephoumamiau pesiawaketuo, kephoumamiau ze kepesiawaketuo la no n krus chüpfüliecie. Siro no n krus hau chüpfükecü ki, no kemezhiekecü rei ze kesetuo, no mia n pesekecü rei ze kesetuo, no mia n sanyü moketa tei rei ze kesetuo, no kemengakecü rei tei ze kese zotuo. Derei no n krus hau chüpfülieta liro, no n kelhou nu, Kepenuopfü n kelhou mho ditakecü, Kepenuopfü n kelhou mho puo kekuo ba, kekuo pete baketa no sü thapie kijüu kieshüketuo, no n thuo n kelhou nu n kekuo puorei tuo moketa, no thapie kijüu kieshüketuo, total control, n kelhou hau Kepenuopfü vie chüketa, no thapie themia kieshüketuo vie puo, süla n krus chüpfüliecie ikecü se di puo siedziko ki pu. Krus hau uko thie laki puo le kekhrüwa tuotaya mo kisi. Sidi mia huomia kechükenyü huo u ki vor liro, morei u nuonuo u die ze mota liro, morei thie kikru nu keze kesuo, morei mia u pese u melekecü tei vor liro, hau sü a krus sü zo le, a hau pfü morosuo le idi le di, hau we a krus sü le idi putuotakecü tei rei ze keseya. Derei uwe sikecü tei rei ze kese morokesuo, süwe u krus chüketuo tei rei ze kese baya mo kisi. Derei thie Khrista pukecü hau we, n krus chüpfülie nukecü hau we, no n khatsipie Kepenuopfü dzie nu shüwaketa, no n khatsipie Kepenuopfü medou nu shüwaketa thakie puo mu sünu lhoushü nukecü u ki pu. Paul we, Mhakechüko 20:22 nunu 24 ki phrüshü liro, Paul we pukeshü, a Ruopfüu diemia tuoi idi pushü. A Ruopfüu diemia tuoi, Ruopfüu a ketsekeshü nu, a kehoura puorei votuo, a ikecü die pushü, a thuo zo we a kelhou hau mhatho puo mo kecü a sü siliete idi Paul we puo sikecü pushü, puo Ruopfüu diemia chütuotakecü, puo Ruopfüu mha kehoupuo puo ketse rei puo sünu voketuo, puo sü se di zhapu chü, thie u krus chüpfükelie hau we, Ruopfüu die chüketa, Ruopfüu bu u se di puo medo chükecü sü u ki pu ba. No siro n krus chüpfükecü hau, no teisonhie n krus-u chüpfüliecie idi pushü. Laki puo kemezhie keba ki no n krus-u pfüshücie idi u ki pu ba mote. No n nei keba ki no n krus-u pfüshücie idi u ki pu ba mote. Derei no teisonhie, no teiso khise shierkecü ki, no teiso du, a thie a krus-u pfüshütuo we ikecü, no teiso du n krus pfüketuo no n sü leliecie ikecü pu ba. Süwe u bu teisonhie u kelhou khakesa la pie Kepenuopfü dzie nu shü di, Kepenuopfü a kelhou hau we n vie we, no n thuo se di medo kemhie chüliecie ikecü, we u bu teisonhie hau nu tuoshüzhü nukecü u ki pu. Paul we Galatiako 2:20 nu pukecü, puoe Khrista ze a guwate isi. Khrista ze a guwaketa la nu a mo di Khrista a nu ketuo nunu lhoutuotakecü puo sü pu. Puoca puoe teisonhie sier di puo puothuo, puo kethekere di puo puothuo puo gu la mu puo gu lakecü dze pu mo. Derei puoe Khrista ze di puo guwaketa la puo sü kekuo sü se di teisonhie sier di puo krus pielie di Kepenuopfü medo nu lhoutuotakecü puo sü pu. Krus piekecü hau we, thela ketso n krus pie phitsoshücie ikecü, no thela ketso n krus pie phitsoshücie. Za huoyo la no n krus pie tha di tsiketa vie mo. Za huoyo la morei no kepele nu n nei keba ki no n krus pie bacie ikecü vie mote. Derei no n krus piekelie hau we, no teisonhie pie zo vo thela ketso no n krus pie voshücie ikecü se di puo siedziko ki chaya we. Krus pielie kemo-u, puothuo puo meliewa kemo-u dze pukecü, khuso 24, 25 ki pu la kerkecü, themia hau we puothuo puo kelhou nu a sü chüliete, a sü tsote, a sü vor tsoliete, I have achieved, a khor tsoliete ikecü nu le se di lhouya. Derei Kepenuopfü sa kemo kelhoue, puo kemevi puorei tuo kemo kelhou Ketholeshü u ki pushü. Khuso 25 nu, siro mia puoe kijü pete prapie puo vie chülie zorei, puo phou pejüwa liro, puo kedipuo kepra ngulietuo ga, ikecü se di pushü. Kepenuopfü la puo phou kelalie nyü ketuomia sü pejüwatuo. Derei puo la puo phou pejükeshümia, puo thuo puo meliekeshümia, puo thuo puo krus shükeliemia, puo kelakelie ngulieketuo se di u ki pushü. Süla u thuo u meliekeba, morei u thuo u krus, u thuo u meliewa di u krus shükelie hau we, u kelhou thelau mo. Mia kekra la, a krus chü, a meliewa mu a thuo a krus chü pfülieta sie, a kelhou sü tsite, a kelhou sü kemezhiekecü kelhou rübei nu votie, a kelhou sü tsüsie a thuo a medo chülieketuo puorei ba mote ikecü le di thedzü ku, thedzü zi tuotakecü tei ze keseya. Derei thie n bu n krus chü pfülie nukecü, n bu n meliewa nukecü hau we puo thelau mo, derei süu we Khrista geinu n kelhou sedeu we. Mu kelhou süu we, mhakipuorei u bu thenga chüta kelho kelhou, kechu kelhuo kelhou, nune kenei kelhou sü pie u tsütuo kecü kelhou. Khrista rei puo Puou medo chütseishükecü geinu, Kepenuopfü puo chü kerükriekeshü Ketholeshü nu u ki pu. Filipiko 2:9 nunu 11 ki phrüshü liro, süla Ukepenuopfü rei puo chü pezha phishü mu theza peteko ki rei rükriekecü theza pie puo tsüwate. Süla Jisu za nunu khuja pete khutu phretuo, teigei rei tsiu kijü rei mu, teigei rei tsiu kijü rei mu kijü khro rei, tsiu Ukepenuopfü u Puo bu zayie chüketuo la themia me pete rei Jisu Khristae Niepuu zo kecü phra phretuo ikecü Kepenuopfü die ze chütseikeshü geinu, zayie kelhou pie Khrista gei tsükeshü. Thie we u krus-u chüpfükelie, u meliewa di u krus-u chüpfükelie geinu, Kepenuopfü thuo puo zayie kelhou sü se u tsü lashütuokecü, thetshe Kepenuopfü kinu vortatuokecü, thie uko themia lhoukecü, thetshe, themia thetshe mengu di lhouya. A tsü chüshü liro mia kikecü puo pu du shi, ikecü thetshe mengu di lhouya. Derei no thie kelhou hau nu, Kepenuopfü thetshe, Kepenuopfü zayieu mengu di lhoutuo lho me? Thie we uthuo u melie tsishüwa, diezeu nu thakeshü nhie, khunhie puo Kepenuopfü zayie sü pie u tsüshütuokecü puo die nu phrapie zhü zo. Derei kekhriemiako, thie Satan we puo dosuo thor zo di themia kedo, themia keci zhü zokecü kelhou hau. Eden zieu nu puo Eve kedokecü, n nie bu tsühie nu sü me, ketho zo me, n nie sü, n nie bu tsühie nu kecü sü puotou shü zo me, Kepenuopfü n nie ki ikecü se di puo kedo. Thie uko kedo di, n bu n kelhou peteu se di puo tsüshü nu ketho zo me? Keduoyopuorei, morei, zakro puo se di n thuo n vie chülie, n vie chü ba rei mha mo le ikecü se di u kedo. Eve we, Eve ki pukecü, no mhapuorei talie kenjü, no siatalie lho, no puothuo n nie bu puo kemhie, Kepenuopfü n nie bu puo kemhiekecü, puo kemhietaketuo puoe puo nei mokecü la, n nie bu mha hau chühie nukecü pu ba ze, idi puo kedo. Mu thie Satan rei u kedokecü, no n meliewa mo zorei, no n krus chüpfülie mo zorei, mhapuorei mo le, no khunhie puo n zakhra ngukezhüko ngulie zotuo ikecü se di u kedo. No Kepenuopfü nei mo chü di lhoutuo zorei, no kejo vakelie ngulie zotuo le ikecü se di u kedo. Siro Satan we Jisu kedokecü teiu nu, a rüsuocie siro a kijü pete pie n tsüshütuo, no kiedi kemezhie pie ha thede chütuo zotuo mu kecü se di puo kedo. Thie Satan we süu se di u kedo ba zokecü, no kiedi kemezhie kijü hanu lhoukecü, no kiedi kemezhie pfütuo tuo mu. A kedi rüvie, n kenei pete chüpie n tsüshüliekevi, a kekuo ba le kecü vor di u kedoya. Satan we Pitor geinu die pukecü, Khristau bu, n bu kemezhiekecü nu philie lho zo le, idi Pitor geinu Satan we Pitor se di Khrista bu kemezhiekecü nu philie lhokecü, die süu se di Satan we thie uko kedo, n bu mhakipuorei kemezhiekecü nu philie kenjü zo le. No Khrista sa mo di lhoutuo rei mha mo le kecü se di u kedo. Satan we Kepenuopfü themia bu puo kelhou nu kevi kesuo kedakecü kekuo pie themia dzie nu sükeshü puoe süu si. Mu süla thie u bu kelhou hau nu, kedakecü hau nu, mha hau nunu u kedo bakecü, no thie Khrista n la chütsishüketa hau si di no cha kiu kedatuo ga? Thiemia kekra Khrista sa di u kelhou lhounyü. Khrista siedze chükecü nu we u kelhou khatsipie Khrista tsüshü michietakecü. U kelhou nu we Khrista thejako mengu we, derei u kelhou khatsipie puo tsüshü michietakecü, uko sikecü kelhou puo nu lhou bata mo kisi. Thie we u kelhou melie tsiwa, kephoumamiau si mo kecüu melie siwa, mu sidi u krus chü pfülieketa sie, we thie themia ze keperokecü nu puorhi krise, puorhi krise partalie vi. We thie kephoumamiau meliekewa sie, no mia n pejokeshü ki rei, no mia thetshe khapie n tsükeshü ki rei, no kikemhie di sü reply shü morei sü lielie tuo shikecü uthuo leshücie. Mia n pejokecü ki rei, no hidi die süu nu a la mha kevi puorei tuo mo kisi sü, sidi mha süu le pesukuo kelie mhasi sü rei pie u tsütuo. Morei no mia n tshekeshü ki süu se di no kemikuo partakecüu monyü Kepenuopfü theziekelie. Siro kepetsü we chükemo, morei we kraliekemo pie u petsükeshü ki, we kikecü mhie di, kikecü puo se di mia die kela laya sikecü uthuo le lashücie. Khrista kelhou mehoshücie, puo kephouma puorei tuo kemo, puo vor di u la siakeshü ki, mha pete se di puo petsu, mha pete se di puo dakecü nu rei puo kemekrie zi zo di sü lielie. Uko bu thie Khrista kelhou mhie di, we mia ze di keperokecü hanu rei lhoushünukecü u kieya. Mia u ki kethachümia ze di keperokecü nu rei, süko se u ki vikuo di u bu süko ze keperonukecü se di u ki pu. Siro Ketholeshü u ki pukeshü, u bu u ngumvümia khrielienukecü se di u ki pu. Thie kephouma nu ketuo nu, Khrista u la siakeshü hanu, we u kephouma, u ngumvümia khriekecü kelhou hau nu, we kimhie ba sikecü leshücie. Siro thie kinyi theja khapie u tsükeshü hau, no n meliekewa, n thuo n meliekewa sie, n krus-u piekelie sie, no kinyi theja hako pie n tsükeshü hau, kikemhie di no lielieya si. N kinyi ketuo ra, morei n kinyi ketho kirapuo tuo ga? N rükra mengukuo mo, no Khrista mengukuoya ga? No theza kevi mengukuo mo, no Khrista mengukuoya ga? Uko thie mia kekra u kelhou nu kinyi menguya ketho. Mu kinyi mengu, theza kevi mengu di lhoutuokecü hau kekrükecü la mo. Derei kinyi menguya, derei kinyi khakeshüu mengu mo di lhoutuotakecü. Theza kevi theja menguya. Derei thie, u kelhou rüguo seketuo, u kelhou rhakeshüu, u kelhou u dzevi la mharhü seketuo mengu mo tuotakecü themia kelhou ha. Thie u bu u meliekewa hau we, u bu mha hako pete ki rei Khrista mengukuolie nukecü u kieya. Uko thie kelhou hau mehokeshü ki, Khrista ze di kerüchü lalie, Kepenuopfü ze di kerüchü lalie zo thenyü shie, negotiate chü lalie zo thenyü shie. Mha kenieu Kepenuopfü, Khrista ki vorkecü ki, puoe puo kelhou nu puo pukecü, a Kepenuopfü die khakeshüko pete chüya, a n die phrülieya, a mha kevi chülieya zo, idi puoe mha pete Khrista ze di negotiate chülie zo thenyü shie di puoe pushie, derei Khristae puo puo thachüu sikecü, no vo di n vieko pete zewa di, a siemedzieliecie idi pukeshü ki puoe sünu thalie motakecü sü ngu. Uko thie u kelhou kirapuo Kepenuopfü ze di uko negotiate chü baya shi. Kepenuopfü u bu puo siemedzikecü, meliewa mu n krus-u pielie nukecü, süu sie mhapuorei ba mokecü, süu sie mhapuorei negotiate chülieketuo mhapuorei ba mokecü puwe. Ketholeshü u ki pukeshü, teisozha thelatsa themia kelhou kimhie votatuo sikecü u ki pu, Pitor kenieu 3:1 nunu 4 ki, siro teisozha thelatsa u dzü kezei chü zokecü tei vorketuo rükralie. Sükisü themia uthuo u zazü kepfhü, rükra kemehou, kemelha, kemiako, mia thepesuo, u krü die ze kemo, mia thezie kemo, mesa kemo, nusü nuzie kejü, mia kejo va kemo, mia tha mia mele, u kekhalieya kemo, u zho kesuo, mha kevi rütsekecü, kelhiekecü, mia die rünyü kemo, ko methuo tsiu, Ukepenuopfü khriekecüu ki rei, uthuo u nei u nyü chükecü, uthuo u nei u nyü chünyü kuokecü shiertuo idi Ketholeshü u ki pushü. Thie kijüu kitsatie leshü liro, kijüu pu pekra seyakecü puo süsü, no n thuo n khrieliecie, no n thuo n khrieliecie, self love, n thuo n rüguoliecie, n thuo n khrielie morosuolie ikecü kijüu thie u ki pushüzhie zo, no n thuo n khrieliecie ikecü pu. Derei thie zapu kechümia puoe pukecü, we thie uthuo u khrie thorketa sie, we mia khrie lalie retatuo kecü. Kekreilamonyü themia uthuo u khriekecü hau, selfish thorkecü la, themia uthuo u khrie thorketa sie mia khriekecüu, we mia khrie lalie retatuo kecü sü pushü. Derei we kedi thede puo Ukepenuopfü u khrie si ha ikecü hau we si pesulie liro, we kesuothou zorei puo rüdi rüli kemo kekhrie se di u khriekecü we süu si pevikuolie liro, we Khrista kekhrieu se di uthuo u khrie rei lietuo, mu mia khrie rei pevikuolietuo kecü süu pu. Thie uko bu u meliewa mu u krus sü pielie nukecü, teisonhie sidi puo siemedzilie nukecü hau sü, kephoumau pesiewaliecie, sidi no Khrista bu n kelhou nu, n kelhou rüguolie Khrista medou chü di lhouketuo la no tuoshücie ikecü u ki pu. Mha hau uko la rükemo mhatho puo te. Mhatho hau uthuo u kevi kekuo se di chülieketuo mhatho mote. Süla Kepenuopfü u ki pukeshü, Kemesa Ruopfüu rupie puo kepelemiako tsüshüwate ho. Mu süu bu uko khruohi pie, uko chatha pie, kethokecü kheko nu sülieketuo la pie uko tsüshüte ho kecü Ketholeshü nu u ki pushü. U khapie Kemesa Ruopfü dzieu nu süshükhe, sidi puo bu u khruohi pie cha hau nu tuolieketuo u khruohishükhe. Luk 9:26 nu pu lakeshü Luk-e hanu Jisu la vorketuo dze pushü, puo la vorketuo nhie, siro kehoupuorei a la mu a dieko la mengata liro, themia nuou rei puo zayie tsiu Puou mu kemesa dielieko zayie se zayie chükevor nhie puo la mengatatuo idi pu. Thie we puo bu Niepuu chülie kemo khe, teisozha puo u ki vortuo. Mu teisozha sünhie, we u kelhou hau nu, u kelhou nu, Khrista sa mo di lhoukecü kelhou puo nu votatuo. Khrista kekuo metha mo di kelhou lhoukecü puo nu votatuo. Kechachie mu kechachie la keka kelhou puo nu votatuo. Mu sünhie, Kepenuopfü zayieu pie u vie chülie monyü, Khrista u zie ngushü di, Khrista mengatatuokecü tei puo ze kese phretuo. Kepenuopfü bu japie uko mia puo puo kecü tsüshü di, thie u khatsipie, Kemesa Ruopfü dzie nu sülie di, Kemesa Ruopfü bu u khruohipie, u bu teisonhie u meliewa, mu teisonhie krus pie vo puo thela ketsotso di, Kepenuopfü zayie pie u vie chü phrekeliemia chü phre thienyü. Niepuu die puoma kere tsüko se uko pete rüchü kesakeshü, Kepenuopfü pezie mu uko kepethapfü rei pezie we. Thekha nu keze tsali puo chüpie Niepuu tshe lalietuo, tsali khu 221, puotei pie tsali krütanie tsü lashüya. Tsiedo, puorhi kekreikecü nu, share haki zapu chükeshüko, siro mia puopuo kecü ler nie ba nu ba di, Niepuu zhapu chükeshü pete pezie we, uko zhapu kekreikecüko geinu, Kepenuopfü za bu, zapuzayie chülie thienyü. Thela nu uko keze di kecha chülietuo. Tsiedo Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu thezielie, u nounyü bakecüko se Niepuu ze kerüchülie di uko kehou bu tsilietuo we. Kekhrie kemesa Puo Jihova, n pezie mu n za tsheya we, no tsiedo rei hieko pete khrie ngumezhie, hieko ze ler di hieko bu n rüsuokelieko la n pezie. A Niepuu, no hieko khrie di hieko bu thie, hieko kelhou hau se di n medo kemhieu nu tuolie morokesuo. Hieko kelhou hau n viekecü nu, a Niepuu, hieko themianuo tha chü si di, no hieko chatha seketuo n die nunu hieko bu tsiedo rei, no hieko ki menguyakezha a Niepuu n dieko sikelieko la n pezie. Hieko bu tsüko se di hieko kelhou chatha chü di, n medo kemhieu nu lhoushülieketuo, no ngumezhie di japie hieko mia puopuo kecü tsücie. Kekhrie Puo, tsiedo a Niepuu ler hagei, hieko a Niepuu n rüsuokelie share haki zapu chükeshüko, siro u ba nu ba di n rüsuokelie, kitiekinu n rüsuokebamiako rei no japie pete tsüshü, sidi hieko bu n theja nu, n kekhrie ngukemezhie nu lhoukelie chücie. Teigei keba hieko Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la hie kethezie pie n tsüya we. Kekhrie Niepuu, no hieko thachükecü hieko thachü si di, puotei kekreikecü nu, a Niepuu hieko chatha hieko khruoshüyakezhako la n pezie we. Tsiedo rei no n kituopfü geinu, hieko bu hieko khatsipie n tsükecü no thie menguyakezha, n die nunu hieko rüchükeshü, no hieko mia puopuo kecü melou nyüshükecü pele di kethezie pie n tsüya we. Hieko bu hieko kelhou nu, n die hako se hieko chatha chü di, no vorkemochie hieko rhie chü di, n die ze n medo nu tuokelie chücie. Hieko tsiedo lerkelie Niepuu hieko mengu, hieko keneiko rei se di, n mhodzü nu ler, hieko mia puorei methuo di pata mokecü pele di kethezie pie n tsüya we. Mu hieko n rüsuokelie, hieko mhathoko tsilie di, hieko la hieko kitiekinu cha hie tse nu voketuo, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen.